I'm reaching for you, terrified. 'Cause you could be the one that I love. I could be the one that you dream. Message in a bottle is all I can do. Standing here hoping it gets to you. You could be the one that I keep, and I could be the reason you can't sleep at night. Message in a bottle is all I can do. Standing here hoping it gets to you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya Waalaikumsalam. perkenalkan Mas, saya Nabila Nur Kamilah Tito Ananda, biasanya dipanggil Tito. Salam kenal, saya mahasiswa S1 Bimbingan dan Konseling. Saat ini mau meminta tolong sama Masnya untuk diwawancarai terkait profesi dari Masnya sendiri. Sebelumnya boleh kenalkan diri terlebih dahulu. Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Oktay Rizky. Saya alumni dari Politeknik Negeri Madiun, jurusan D4 Teknologi Rekayasa Otomotif. Nah, sekarang saya bekerja di PT Indofood CBP Sukses Makmur Tbk yang berada di Kabupaten Pasuruan, BJ, Jawa Timur. Oke, kalau gitu kita langsung aja ke pertanyaannya ya, Mas. Untuk pertanyaan yang pertama, bagaimana sih perjalanan Masnya itu mencapai profesi yang saat ini ditekuni? Oke. Untuk perjalanan sih sebelumnya dari PT ini saya sudah kerja di namanya PT New Asia Internasional, itu bergerak di bidang produksi baja. Itu lokasinya juga di Kabupaten Sidoarjo. Nah, itu di sana saya udah kerja sekitaran 6 bulan sih setelah wisuda, jadi saya langsung kerja di situ. Terus selama saya bekerja di sana, saya juga sambil nyari-nyari kerja lain. Terus alhamdulillahnya juga diterima di PT Indofood CBP Sukses Makmur sampai sekarang ini. Tuh. Berarti udah pernah punya pengalaman di PT yang sebelumnya itu? Iya. Oke, terus pertanyaan selanjutnya itu kayak menurut Masnya sendiri, latar belakang pendidikan apa sih yang mendukung profesi yang sekarang sedang ditekuni? Kalau untuk yang mendukung profesi ini dari awal mendaftar itu udah ada kriterianya, minimal itu D3 jurusan teknik, teknik listrik, mesin sama elektro kalau nggak salah. Dan berhubung saya itu D4 dan teknologi rekayasa otomotif, nah mirip-mirip lah sama mesin, jadi ya saya daftar aja. Terus alhamdulillah sesuai dengan kriteria mereka di PT Indofood tersebut. Jadi ya udah alhamdulillah akhirnya melalui tes terus habis itu lolos. Oke, terus suka duka yang dirasain di pekerjaan ini tuh apa aja sih? Kalau dukanya dulu deh mungkin ini sih, kan sebelum di Indofood ini kan saya kerja di pabrik baja, nah itu sebagai quality control. Ya kalian tahu sendiri lah kalau quality control kan kerjanya kayak gimana, kan ringan, jadi ngecek kayak gitu. Nah sekarang ini di operator di Indofood ini kan posisinya ini operator produksi. Nah itu kerjanya itu emang berat banget sih, kayak fisik juga, pikiran juga. Jadi selama 7 jam itu ya harus gimana caranya itu pada saat produksi bisa berjalan lancar tanpa adanya hambatan kayak gitu. Terus juga tekanan dari atasan itu sih. Terus kalau sukanya ya ya ini sih pada saat gajian sih, karena kan di pabrik-pabrik itu sebenarnya
ya lumayan biasanya. Apalagi di Kabupaten Pasuruan itu UMK-nya juga udah tinggi, hampir sama ya Surabaya seperti itu. Oke, terus ada nggak sih role model atau kayak inspirasi dari Masnya sendiri untuk ada di pekerjaan saat ini? Untuk role model, kalau inspirasi itu mungkin apa ya? Dari orang tua saya sendiri sih, mungkin dari ayah saya sendiri. Itu inspirasi Terus, saya. oke, terus makna terhadap karir yang itu atau kayak yang didapatkan selama bekerja ini tuh apa aja kalau boleh? Ya, yang didapatkan dari saat pekerjaan saya saat ini ya, apa ya? Ya mungkin bisa lebih berkembang karena kan di posisi saya kan operator produksi. Nah, itu ada helpernya. Jadi gimana sih caranya saya ngatur orang gitu biar bisa diajak kerjasama gitu. Jadi ya lebih apa ya, dapat pengalaman aja sih, Kak. Beda kan di kuliah kayak di organisasi sama di pekerjaan itu kayak ngatur orangnya itu beda banget, jadi kerasa banget gitu. Kalau untuk tips dan kunci sukses bertahan di pekerjaan saat ini tuh apa aja biar bisa teman-teman mungkin Gen Z sekarang tuh bisa tahu gitu. Yang penting sih jangan pilih-pilih pekerjaan sih, karena kan saya dari awal kerja itu juga nggak linear sama jurusan gitu. Itu karena yang di pikiran saya itu kuliah itu untuk ubah pola pikir aja sih, jangan buat cari kerja itu. Jadi buat teman-teman yang masih kuliah saat ini ya kalau mampu langsung dapat posisi yang bagus ya nggak apa-apa, tapi kalau nggak mampu ya jalani aja dari nol, dari bawah, jangan gengsi gitu, karena kalau gengsi ya susah sendiri nanti. Itu sih kalau aku. Oke, sudah terima Ya. kasih untuk jawaban-jawaban yang sangat Ya, inspirasi dan menginformasi. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.